Halo, assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi dengan saya belajar usaha. Bagaimana kabarnya teman-teman semua? Semoga teman-teman semua sehat selalu dan tiada halangan suatu apa-apa, dan semua konten kreator semoga sukses selalu. Kali ini saya mau memberi sedikit tip dengan teman-teman semua yang punya gejala batuk, yang punya nyeri atau yang susah tidur dan infeksi radang tenggorokan ini ya. Itu nanti saya akan memberi sedikit videonya dengan minum air hangat. Susah ini. Ini saya mau merebus airnya dulu ya. Nanti sebentar lagi kan mendidih. Cukup airnya 2 atau 3 gelas yang direbus. Nah, ini airnya sudah mendidih ya. Kita angkat, kita matikan dulu kompornya. Lalu kita angkat. Kita diamkan untuk beberapa saat biar agak hangat-hangat kuku. Ya, ini teman-teman yang saya lakukan setiap hari, pagi dan malam hari. Pagi kalau baru bangun tidur, saya sering melakukan ini dengan 1 atau 2 gelas air hangat seperti ini ya. Air hangat seperti ini. Dan malam hari juga yang mau tidur itu juga saya minum air hangat 1 sampai 2 gelas. Ini untuk pencegahan hidung tersumbat dan mudah tidur dan capek, nyeri-nyeri. Nah, itu setiap hari kita lakukan, minum 2 gelas air putih hangat ya teman-teman. Kalau teman mau mencoba boleh saja. Mungkin saja tips saya ini cocok untuk teman-teman semua. Nah, itulah tips saya ya, mudah-mudahan teman-teman semua suka ya. Nah, cara minum ini diminum 2-3 kali gak jadi masalah. Yang penting itu 1 sampai 2 gelas harus habis. Bismillah. Nah, itu tadi teman-teman tip dan cara saya, semoga bermanfaat dengan teman-teman semua, dan silakan untuk mencoba. Dan terima kasih, dan tunggu video saya yang terbaru ya. Jangan lupa bunyikan loncengnya biar Anda dulu yang dapat notifikasi, dan subscribe kalau yang baru menonton video saya, like dan komentar. Terima kasih. Assalamualaikum.